Kaike okpran mesen lapen kepathu ahin anat kepaphrangdun thekji aphan mathasi kedamtang 2008 aningkan Phaikuni niphai 8 arni football kepathu aning kehang lapen thekre muchot atum aning kachechor an chingvaisi Karbi Anglong Morning Star Football Club pu amahang pathekponlo. Lasonsi kedamtang Phaikuni niphai 8 arni an ingdeng 14 aningkan kepleng arni Diphu Manja atovar along amethang Karbi Anglong Morning Star FC asaihem along ketalonpon. Bangso ahut Karbi Anglong Morning Star FC chunbang Engineer Bikrom Teron pen Karbi Anglong Morning Star FC lama ingthursi club kecheng pen pini arni an keklem kedam aphuthak tame than pachinipon. Aphi thu Karbi Anglong Morning Star FC Chief Administrator Miji Kro ahin pen ningkan 14 kechok ahim kedok mate cake ingthansi Karbi Anglong Morning Star FC klembangphu atum pen aning cheparongpon. Karbi Anglong Morning Star FC ningkan 14 plengdet pen nelitum kehai kerem ta dolo, kepathu along lake isi ajutangsi nangmanlo. Ahokpet nelitum akemang lake Karbi Anglong lapen Assam angbong pen India along kethenei kepathu I-League ahongklam along kepathudun longji aphansi manglo. Bonta phudak an kepaledunji aphan sungkrung. Sungkrung pu chinilor aphi sitame nelitum bor-idunbomsi dambomlo. Arnisi arni paledun unji pusi nelitum ning chepathe-ponlo. I-League kepathudun aphan kejoike kali. Labangso ahongklam along keledunji pu abangke aporsi nelitum aphan nangthanthupo. I-League ahongklam along kachepatedun longji aphan nelitum a-club amang chotpo ma mate ahok amang kechokji ma lake aporsi nangthanpo. Karbi Anglong Morning Star FC klembangphu klembangphi atum kecheng pen non an sitame nangcherapdunbom. Alanglitum nangkacherapdunbom ajoinesi pini labangso angdeng an nanglelo. Lasi alanglitum aphan choro pajirlo. Klemrapet damrapetlo pute ilitum akemang kechunchedetji aphan thang kasiksak ave pusi former captain cum founder Karbi Anglong Morning Star FC Waisong Bey pen nangpachini. Pini ning arong arni Karbi Anglong Morning Star Football Club penang an 2008 aningkan pen penang 2022 an ke ningkan 14 kechok arni lo, lasi itum laso arni pachiton damsi nelitum member atum pen pini ladak nelitum methang a-club along mate nelitum amethang kakhela a-ground along nelitum nangchetongsi nelitum lama ya tame ingthurlo. Itum a-secretary pen ajok tadap apor baji 9 apor choksi alangli pensi la lama ingthursi club kecheng pen kejut apokimo tame alangli pen ajoksi than pachiniponlo. Lapen ahoklo, ajirding-o sitame club ko-an mane itum akemang abang itum nangta pachun thekthelang. Ningkan 14 ajak dingklui tema sitame laso angbong pen itum kakhela jongsi, kakhela alam jongsi, mate kapathu alam jongsi itum chethan mate kerem ta dolo, kehai ta dolo. Lapen lake part of a game mate khela along ke lake isi ajutang asonlo. Itum akemang ke I-League kakhelai aphan, bonsitame lake aporsi thanpo, pima joike kali. Ningkan 14 ajak nelitum nangchesongbom vangbomlo. Sitame nelitum ta ningkan 14 an nangkele ke pini kelak asonsi nelitum chethekdamlong. Pi apot ma apor keduri lapen ason ason kasiksak pen ajok nelitum I-League kakhela abangke itum amang tong plangchotji done mate ahok tong plang ne labangke aporsi thanpo. Pining asengkan katalon abangke amuluk aphai jumhek athe Diphu malom dengue akeso avur aphai batbom ajoklo. Lasi aningkan kaprek aningkansi apor mesen pute talonthu alon chipithupo puta Waisong Bey pen nangpachini. Ingdeng 14 kechok Karbi Anglong Morning Star FC amahang kethek katalon along Karbi Anglong Morning Star FC klembangphu atum chetongdunsi mesen pen katalon pachunpon. News report, Karbi Anglong Live.